le tigre qui dansait sur les nuages. Il était une fois dans une forêt enchantée où les arbres chantaient au rythme du vent et les rivières murmurèrent des secrets. Un jeune tigre nommé Tigris. Tigris n'était pas un tigre ordinaire. Il avait un don extraordinaire. Lorsqu'il dansait sur les nuages, une pluie de rires tombait du ciel, éclaboussant la forêt de joie et de bonheur. Ce matin-là, alors que le soleil commençait à caresser les feuilles, Tigris s'élança vers la clairière, ses pattes agiles effleurant doucement le sol. Il leva les yeux vers le ciel, où de doux nuages blancs flottaient paisiblement. « Aujourd'hui, je vais danser pour vous », murmura-t-il avec un sourire éclatant. Les animaux de la forêt avaient déjà entendu parler de cette magie et s'étaient rassemblés autour de la clairière. Le petit singe Pico sautillait sur une branche et cria joyeusement « Vas-y, Tigris, fais tomber la pluie de rire, s'il te plaît !» La chouette sage Mimi hocha la tête d'un air bienveillant. « Chaque fois que tu danses, la forêt s'éveille d'une joie que nul ne peut oublier. » Tigris bondit alors avec grâce sur une grosse pierre plate qui semblait être son petit nuage à lui. Il commença à danser, tournoyant et sautillant avec une légèreté incroyable, comme s'il volait au-dessus du monde. « Regarde ses pattes !» s'exclama Lila la biche, émerveillée. « On dirait qu'il joue avec les étoiles. » Au rythme de ses pas, les nuages s'illuminèrent d'une douce lumière dorée. Puis, soudain, une pluie légère et scintillante commença à tomber. Mais ce n'était pas de l'eau, c'était une pluie de rire. Les gouttes éclataient en éclats de rire quand elles touchèrent les feuilles, les fleurs et même les animaux. Le singe Pico éclata de rire en roulant sur le sol. La chouette Mimi plissa les yeux de bonheur et Lila la biche sauta en riant. « Quelle merveilleuse danse !» s'écria Pico. « Je n'ai jamais ri autant. » Tigris, essoufflé mais heureux, fit une dernière pirouette. « Tant que je danserai, la forêt ne manquera jamais de rire, » dit-il avec confiance. Les animaux applaudirent et chantèrent en chœur. La joie semblait éclater dans chaque recoin de la forêt enchantée. Ce jour-là, les fleurs s'ouvrirent plus grandes que jamais, et même le vieux chêne au centre de la forêt sembla sourire. La danse de Tigris sur les nuages était un spectacle merveilleux qui rassemblait tous les cœurs. Mais alors que le soleil commençait à descendre doucement vers l'horizon, une légère ombre passa sur les nuages, sans que personne ne le remarque encore. Pourtant, la magie de la danse semblait encore plus précieuse que jamais. Le lendemain matin, la forêt enchantée s'éveilla sous un ciel différent. Les nuages, habituellement blancs et légers comme des plumes, étaient devenus gris et lourds. Un silence étrange flottait dans l'air, comme si la forêt retenait son souffle. Tigris, qui s'apprêtait à danser sur son rocher nuage, leva les yeux avec inquiétude. « Que se passe-t-il » murmura-t-il, ses yeux brillants d'inquiétude. Il fit quelques pas, cherchant la lumière qui habituellement dansait avec lui. Mais le ciel restait figé, triste, sans un sourire. Pico, le singe, apparut en sautillant. Pourtant, son habituelle joie semblait contenue. « Tigris, les nuages, ils ne riment plus. Je suis monté tout à l'arbre le plus haut, mais rien ne bougeait là-haut. » La chouette Mimi arriva en glissant silencieusement. « Je sens que quelque chose ne va pas. Le vent ne chante plus, et même la rivière semble retenue dans un soupir. »
Le tigre se mit à tourner en rond, le cœur lourd. « Je dois danser comme toujours. Peut-être que la pluie de rire se reviendra si je recommence ma danse, » dit-il, essayant de se convaincre. Il grimpa sur son rocher, prit une grande inspiration et commença à danser. Il tourna, sauta, fit des pirouettes avec toute la grâce qu'il pouvait rassembler. Mais le ciel resta muet, sans une seule goutte de la pluie magique. « Oh non !» souffla Tigris haletant. « Pourquoi les nuages ne rient-ils plus ?» Lila la biche s'approche doucement. « Tigris, peut-être que les nuages sont tristes pour une raison que nous ne comprenons pas encore. » Pico hocha la tête, les yeux grands ouverts. « Oui, la forêt est silencieuse parce que le ciel est triste. Il faut découvrir ce qui a changé là-haut. » Tigris regarda le ciel sombre. « Alors, je vais partir. Je dois trouver pourquoi les nuages ont perdu leur sourire. Je ne peux pas laisser la forêt sans ses rires. » La chouette Mimi lui posa une patte amicale sur l'épaule. « C'est un chemin difficile, Tigris, mais tu es le seul qui puisse le faire. Nous croyons tous en toi. » Avec un dernier regard à ses amis, Tigris se mit en route. Il marcha vers les montagnes, là où le ciel semblait toucher la terre. Le voyage était ardu. Le vent frais fouettait sa fourrure, et les sentiers étaient parfois cachés sous des tapis de feuilles mortes. Mais la détermination brillait dans ses yeux. En chemin, il croisa un vieux corbeau perché sur une branche. « Où vas-tu, jeune tigre, avec un air si sérieux ?» demanda le corbeau d'une voix rauque. « Je cherche à comprendre pourquoi les nuages ont cessé de rire, » répondit Tigris. « La forêt a besoin de cette magie. Sans elle, tout devient triste. » Le corbeau hocha la tête lentement. « C'est un mystère ancien. Les nuages gardent parfois leurs secrets. Mais peut-être que le cœur sincère d'un tigre pourra les apaiser. » Tigris sourit faiblement. « Je ne peux pas abandonner. Je dois danser à nouveau, mais d'abord, je dois comprendre. » Alors que le jour déclinait, Tigris s'installa pour la nuit sous un grand chêne. Le ciel au-dessus de lui était toujours lourd, sans éclat. Il se coucha, repensant à la forêt silencieuse, au rire qui manquait tant. Il murmura doucement. « Demain je continuerai, pour toi forêt, et pour les nuages qui doivent retrouver leur sourire. » Au lever du jour, Tigris se réveilla avec une nouvelle détermination. Le ciel, bien que toujours gris, semblait un peu moins lourd, comme s'il attendait son courage. Le jeune tigre reprit sa route vers les sommets des montagnes, là où, disait-on, le ciel et la terre se touchaient. Il savait que pour redonner le sourire aux nuages, il devait comprendre leur tristesse au plus profond d'eux-mêmes. Sur le chemin escarpé, le vent soufflait fort, portant des murmures presque inaudibles. Tigris écouta attentivement et crut entendre une voix douce qui semblait venir de loin. « Tigre courageux, pourquoi cherches-tu notre joie perdue ?» Il leva les yeux et vit une silhouette légère parmi les brumes. C'était la nuée, un esprit du vent qui veillait sur les nuages. « Nuée, » répondit Tigris d'une voix claire, « la forêt est silencieuse et les animaux sont tristes parce que la pluie de rire a disparu. Je veux comprendre pourquoi les nuages ont perdu leur sourire. » La nuée glissa autour de lui, dessinant des arabesques dans l'air. Les nuages voient tout ce qui se passe en bas, dans le monde des hommes et des animaux. Ils ont vu la tristesse, les disputes, les peines. Peu à peu, ils ont oublié comment rire.
Tigris fronça les sourcils. Alors, ils ne rient plus parce qu'ils sont tristes pour nous? La nuée hocha la tête. Oui, ils portent le poids des chagrins qu'ils observent, mais il existe une manière de leur redonner la joie, rappeler les souvenirs heureux, les liens d'amitié et les moments où les cœurs battent ensemble en harmonie. Tigris prit une profonde inspiration. Je veux essayer. Montre-moi le chemin vers le cœur des nuages. La nuée sourit et avec un souffle léger, elle guida Tigris à travers un passage invisible dans les brumes. Le tigre sentit son corps devenir léger, comme porté par le vent. Ils arrivèrent au royaume des nuages, un lieu étrange et magnifique. Les nuages formaient des formes douces et changeantes, comme des montagnes de coton flottant dans un ciel sans fin. Mais malgré la beauté du lieu, l'atmosphère restait lourde et triste. Un nuage gris se détacha du groupe et s'approcha de Tigris. « Pourquoi viens-tu troubler notre silence, petit tigre ?» demanda-t-il d'une voix douce mais triste. « Je viens pour vous aider, » répondit Tigris avec sincérité. « Je sais que vous avez oublié comment rire, mais je veux vous montrer que la joie peut renaître, même après la tristesse. » Un murmure parcourut les nuages. « Montre-nous alors. Danse pour nous comme tu fais pour la forêt. » Tigris regarda autour de lui. Il se rappela des moments heureux passés avec ses amis, des rires partagés, des jeux et des câlins invisibles. Avec douceur, il commença à danser. Ses mouvements étaient lents au début, pleins de tendresse et de souvenirs. Puis, peu à peu, la danse devint plus vive, plus joyeuse. Les nuages, d'abord figés, commencèrent à onduler doucement. Un sourire léger apparut sur leurs contours. La tristesse semblait se dissiper. « Continue, Tigris », chuchota la nuée. Le tigre sentit la magie de la danse grandir en lui. Chaque pas, chaque pirouette rappelait aux nuages les moments de bonheur oubliés. Et alors, un éclat de rire s'échappa d'un petit nuage. Puis un autre. Bientôt, tout le royaume des nuages résonnait de rires clairs et lumineux. Tigris sourit, sachant que son voyage n'était pas fini, mais qu'il avait déjà allumé une étincelle. Le rire des nuages résonnait encore dans le royaume céleste, quand Tigris s'arrêta un instant, le souffle court mais le cœur léger. Il regarda autour de lui ces grandes formes blanches, qui dansaient doucement au rythme de leurs propres éclats de joie retrouvés. Mais Tigris savait que le travail n'était pas fini. La pluie magique ne tomberait que lorsque les nuages auraient retrouvé leur sourire complet. Alors, il se concentra et ferma les yeux. Il pensa à tous les moments précieux qu'il avait vécus dans la forêt avec ses amis. À leurs rires partagés, à leurs câlins invisibles, à leur tendresse silencieuse. « C'est ça, » murmura-t-il. « Il faut leur montrer l'amitié, l'amour et les souvenirs heureux. » Il ouvrit les yeux, prêt à inventer une nouvelle danse, une danse différente de toutes celles qu'il avait jamais faites. Ses pattes touchèrent doucement le sol de nuages. Il commença par un pas léger, comme un souffle d'air qui caresse les feuilles. Puis il fit un tour élégant, un mouvement qui ressemblait à un câlin invisible. Les nuages s'approchèrent, intrigués. Tigris dansait avec tendresse, chaque geste racontant une histoire d'amitié et de bonheur partagé. « Regarde », dit une voix nuageuse émerveillée, « il danse avec son cœur. » Au fur et à mesure que la danse continuait, la lumière au sein des nuages grandissait. Leur forme devenait plus brillante, leur sourire plus large. Tigris sentait une chaleur douce l'envelopper, comme un rayon de soleil dans un ciel d'orage. Il sourit,
sachant que cette danse était la clé. Tout à coup, un grand nuage gris s'éleva et s'adressa à lui. « Tigris, ta danse est un cadeau précieux. Tu nous rappelles que même quand le monde semble triste, l'amitié et la joie peuvent tout changer. » Un par un, les nuages commencèrent à éclater de rire. Un rire clair et léger comme une pluie d'été. Et alors, dans un éclat de lumière douce, une pluie de rire descendit du ciel vers la forêt enchantée. Les gouttes magiques touchèrent les feuilles, les fleurs et les animaux. Un rire éclata parmi les arbres, suivi d'un autre. Et bientôt, toute la forêt résonnait d'une joie pure. Les oiseaux chantèrent des mélodies encore plus belles, et les fleurs s'ouvrirent en grands sourires colorés. Tous les animaux vinrent remercier Tigris, leur tigre danseur, qui avait su apporter la lumière dans les nuages. Le jeune tigre regarda le ciel, désormais clair et rayonnant. « Merci, murmura-t-il, pour m'avoir laissé danser avec votre cœur. » Depuis ce jour, chaque fois que Tigris danse sur les nuages, la forêt entière éclate de rire. Et tous savent qu'un sourire, même petit, peut changer le ciel. Morale de l'histoire. Parfois, la tristesse semble envahir le monde, mais avec courage et tendresse, on peut toujours retrouver la joie. Un simple geste d'amitié et un cœur ouvert ont le pouvoir de faire danser même les nuages les plus tristes. Merci d'avoir écouté notre histoire. Pour nous soutenir et découvrir d'autres récits fascinants, visitez notre page Ko-fi. Chaque geste compte et nous aide à continuer à créer pour vous. Le lien est dans la description. N'oubliez pas d'abonner, petits amis. À bientôt!